Umyolelo kamama. Le yimbilini kamama. Amazwe kamvelihle nethemba. Amathamsanqa kungesiso kisiqalekiso. Mamela undive. Qiqa qhabala kengqondweni uqonde. Lo ngumyolelo kanozala. Mntanam ndikuthuma esikolweni ndithi hambana lamazwi. Ukhumbula asuka kumazantsi enhliziyo zwamamele kwenze. Ukuba wenze njalo uyakukuphumelela. Ndikunika lamazwi nje mntanam esandleni nandinanto. Wafumbatha wagcine ayakukukhusela nakwimikhwa yomtyholi wosinda ngawo. Akufundise akuphilise. Uzungandihlazi ke. Uzungandihlekisi ngabantu. Uzubuye uphethe into esandleni. Lo bendike ndatsho ngelithi ngumyolelo kamama. Uzujonga bangano nabo. Hleze bakulahlekise. Hleze bakunqwene lokubi. Uzungalibali izindwalane ziyobisi. Hleze zingakuphumelelisi. Uzundenze umuntu ebantwini. Ukhumbule mntanam lamazwi asuka kumazantsi enhliziyo. Undibonile ndisehla ndinyuka, ndisenza amabona ndenzile ndizamela wena ukuze ufika pha kwanokholeji uzokwenza idigri. Abanye abantu bebendihleka, besithi ndiligeza, bengazi ukuba ndizama ukwakha ikamva lakho eliqaqambileyo. Awukushubela ke mntanam, thatha isigweqe singumthandazo uzifihle phantsi kwephiko lexam laphezulu. Uyise wenkidama. Kuba yena ukukhathalele. Ewe mntanam nditshilo ndathi esandleni andinanto, into endinayo ngalamazwi. Ndiyagxininisa mntanam ndithi zungandihlazi, zungandihlekisi ngabantu, zubuye uphethe into esandleni. Kubagxeki mandingabi impumelelo. Lo bendike ndatsho ngelithi ngumyolelo kamama by oyena gawulayo. Presented by Sandy the Poet. Umyolelo kamama.